Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Keén asó Rohingya baf báiyain? Alhamdulillah, mui yó gom asóm. Ekkán ziyán niki UN Human Rights Council or torfóttun zibá niki fact finding mission on Myanmar buli hoiyóre banaiyé, híbar torfóttun ziín niki ehón Malaysia, Thailand, Bangladecór mazé sófor zaiyóre ziín niki Rohingya ókkolottún noiya boyan ókkol loiyé, híinor babote tarár torfóttun ekkán statement niyalaiyé, ar statement híanor mazé duniyai thíyar torfóttun Bormar hókumot loi códori ókkol sáf gorí síri felaibólla tará duniyai thíyare dorhás goijjé dé híinor babote hoó zaibó. Ar héndilla hítara aijja 14 tarík May 2019 or din UN fact finding mission or torfóttun duniyai thíyare dorhás goijjé dé hondilla hoilé, zedún niki duniyai thíyar Bormar hókumot loi códorir taalukat ókkol ar thiañ foicár modot ókkol asé, híinoré sáf gorí bon gorí de felaibólla, ar ziín niki military ókkol asé hítarar loi sáf gorí taalukat síri felaibólla, ar ziín niki military usol tokkar zimmadar ókkol asé hítararé ICC court or mazé aníyoré laráir zulum ókkol, insáf no goré dé héndilla zulum ókkol, genocide or zulum ókkol goijjé dé híinor fáisala gorá foribó buli hoiyóre UN fact finding mission or torfóttun hoiyé dé hían zana giyé. Ar héndilla zibá niki UN fact finding mission or chairman Marzuki Darusman hoó dé híbaye hoiyé dé, Bormar hókumotor ziín niki military ókkol asé hítara Arkanor mazé sóiyi bortau no gorónor zoriya aró lagatar zulum ókkol gorónor zoriya becá bicí Ruáingga ókkol oinno decór mazé zaiyóre sára loiyé, decór bútore becá bicí hoijja ókkol ór, ar híinoré thánda no goródde híanolla buliyóre muckilat becá bicí bari zargói buli hoiyé. Ar ziín niki ehón Arkanor bútore Ruáingga ókkol asé hítara lorasorá gorí no farer, ar ziín niki añára eçé Bangladec, Malaysia, Thailand, Indonesia ziín niki Ruáingga ókkol asé hítarar héçe 10 din foijjonto añára sófor goijjí, 10 din sófor goríyoré añára taráttun becá bicí information ókkol luwa giyé buli hoiyóre Marzuki Darusman hoó dé híbaye hoiyé dé hían zana giyé. Ar héndilla hítarar torfóttun yar age sáik goríyoré 444 page ola uggúa report niyalaiyé dé híbar mazé ziín niki Bormar military usol tokkar zimmadar ókkol asé hítararé ICC mazé tulíyoré sáza dibólla, hás gorí zibá niki senior general Min Aung Hlaing buli hoiyóre asé, ar hítararé zoldittú zoldi sáza diya foribó. Hítarar torfóttun ziín niki Ruáingga ókkolor uore edda Bormar bútore oinno koum ókkolor uore zulum ódde híin ziín niki 2011 lóti ór híinor babote sáik goríbolla UN Human Rights Council or torfóttun machine híbaré banaiyé dé híanolla buliyóre hítarar torfóttun report furafur foóñsai diyé. Arekbar zibá niki ahéri report asé híbaré yó foóñsaibolla tará 10 din foijjonto ziín niki yar agottún hoiyé dé dec asé híinor mazé sófor gorí ziín niki Kachin Tayinta ókkol, Kayin Tayinta ókkol ar Moen Lumio ókkol ziín niki Thailandor besára kemor mazé asé héçe zaiyóre taráttun malumat goijjé, tará beggín zaibolla kucíc gorér, kintu ehón solodde laráilla buliyóre tarár janor héfazot nai dé híanolla tará dhoraiyóre wafes no zaito sár. Ar héndilla ziín niki Bangladecór mazé accíl, héçe ziín niki Ruáingga ókkol asé hítarar loi dola óiye, ziín niki Ruáinggar representative ókkol asé hítarar loi dola óiyore hás goríyore añára tarár loi mocora goijjí, mocora goríyore taráre añára biccác diyí dé añárar ham ibá furai baade ziín niki duniyar action ókkol solibó híin lagatar tákibo. Ar ziín niki Kutupalongor mazé Ruáinggar zimmadar ókkol dola óiye hítara dorhás goijjé dé ziín niki Ruáingga ókkolor uore zulum óiye híinor insáf, tarár lekáforar ar tarár hamor ar tará wafes zaibar hefazotor sáñte ar izzotor sáñte nizor góror babote héndilla mocora ókkol goijjé. Ar zibá niki Marzuki Darusman asé híbaye hoiyé dé hondilla hoilé añárar ziín niki ham asé híinoré September 2019 or mazé furai zaibógoi. Añárar ham ziín niki goijjé dé asé híinor ziín niki document ókkol, sobut fottor ókkol asé híinoré zibá niki Independent Investigation Mechanism on Myanmar buli hoiyóre team asé híbaré UN Human Rights Council or torfóttun banaiyé dé hítararé añárar mamala ziín asé híin gosái diyum. Hítarai ICC mazé ók, ICJ mazé ók, yáto Bormar bútore ziín niki ekkán court kúlibar recommendation diyé héçe ham goríbolla buliyóre tarár torfóttun híinoré anjam di zaibó. Ar añára ziín niki research goijjí híin loiyóre ham furai no zagói, aijjó cúru ódde buli hoiyóre Marzuki Darusman hoó dé híbaye Ruáingga ókkolore biccác diyé. Ar zeén tará zulum goijjé hítara hámokká sáza faibó buli hoiyóre Marzuki Darusmane hoiyé. Aró añáráre biccác goró, añára ziín niki sóiyi sáte ham goríyum híinoré tuáñra insáf faibolla goríyum dé buli hoiyóre Marzuki Darusman hoó dé híbaye hoiyé. Aró híbaye hoiyé dé ehón ziín niki groundor bútore Ruáingga ókkol asé. asé hítararé yó Bormár hókumotor torfóttun héfazoti entezam diya foribó, ar ziín niki besára óigil goi de 2012 lóti hítararé edda din bodin hókumotor torfóttun lorasora goittó noder, hítararé zoldittú zoldi nizor góror máze wafes foóñsai diya foribó buli hoiyóre Marzuki Darusman hoóde híbaye hoiyé. Baade zibá niki Radhika Coomaraswamy hoóde híbaye hoiyé de, ziín niki añára 3 tarík Me mácor lóti cúru goríyóre añára eggúa sófor goijjí de héçe zedún niki Bormár bútore alok alok koum ókkol loiyóre dol óiyóre hás gorí mocora ókkol, boyan ókkol loiyé ar héçiyar gronor hálot ókkol malumát goijjí de héçe hás gorí ziín niki Bormár militari ókkol asé hítara pablik ókkolor uore zulúm gorédde híinor furafur zimmadar de hían tarár hotáttun dahá zar. Ar hítara becá-becí sóbut fottor ókkoló añáráre diyé, ar héndilla maiyafuaindór uore yó ottasari goijjé de híinor hálot ókkol añáráre daháiye, ar héndilla dol óiye de héçe Cíng, Kecíng, Céng, Rekháing, aró héndilla becá-becí oinno zati koum ókkol añára hítarallói dol óiyore 2011 lóti ziín niki tarár uore Bormár militarir torfóttun zulúm ókkol goijjé híinor babote mocora ókkol, boyan ókkol loiyé buli hoi Radhika Coomaraswamy hoóde híbaye hoiyé de hían zana giyé. Ar zedún loi niki añára dol óiyi hítara wafes zaite becá-becí dhorar, kintu taráre zodi hókumotor torfóttun sikiuriti edda héfazoti entezam furafur dedde óite gile tará kúciye kúciye nizor górot, nizor zagar máze zaibolla fottí ekzon toiyar de hían añára tarár zubanottún faiyí buli hoiyóre Radhika Coomaraswamy hoóde híbaye hoiyé. Baade 3 nomboror zibá niki membar Australiar torfóttun Christopher Sidoti hoóde híbaye hoiyé de, ziín niki Bormár militari ókkole zulúm ókkol gorér híin lagatar gorát asé, aró héndilla hítara homi aiccé de nái híanolla buliyóre híinoré homaibólla Bormár hókumotoré siyasi báfe códorir babote, thiañ foicár modotor babote, ziín niki militari ókkolore modot goré híinoré sáf gorí bon gorí diyóre, héndilla mabola ókkol honne cúndor gorí sáf gorí gorédde híinoré pakka gorí sóbut gorí taráre sáf gorí taalukat siri fela foribó buli hoiyé. Ar héndilla taalukat ókkol siri feredde óite gile tarár cókti ókkol homi aibó, ar ziín niki zulúm ókkol asé híinoré yó homi aibó buli hoiyóre Sidoti hoóde híbaye hoiyé. Ar Arkan Armi edda militarir dormiyanor máze larái gorédde héçe 30,000 foijjonto Mog ókkol besára óiyore besára kemor máze sára luwa foijjé de hítararé edda Bormár hókumotor torfóttun hána finar modot ókkol goittó noder. Ar héndilla Céng Binir máze, Kecíng Binir máze yó becá-becí lagatar Bormár militari ókkole zulúm ókkol gorér buli hoiyóre tarár riportor máze hoiyé. Baade fact finding missionor tim ziyán niki Bormá edda Bangladecor bordar Kurnarfara buli hoiyóre asé, héçe yó 4,000 foijjonto Ruáingga ókkol toitta sára loiyé de asé, hítarar héçe yó tarár torfóttun hálot ókkol malumát goijjé de héçe ziín niki Bormár héçagottún Bormár hókumotor zimmadar ókkol asé, tarár uore becá-becí pressure ókkol der, ar hána finar modot ókkol nogorér, ar héndilla becá-becí duk tokolif ókkol dedde híanolla buliyóre ziín niki Bormár hókumotor zimmadar ókkol asé hítarattún hána finar modot ókkol goittó saádde NGO ókkol asé de hítararé furafur gorí gólibolla ejazot diya foribó buli hoiyóre tarár riportor máze hoiyé de hían zana giyé. Ar héndilla ziín niki fact finding mission buli hoiyóre banaiyé de hítarar hamoré Oktoboror máze furaiyóre ziín niki fact finding missionor torfóttun riport niyalaiyé híbaré 2019 September mácor máze UN Human Rights Councilor máze riport ókkol furafur gorí foóñsai dibó, kintu agottún 1 tarík Jun 2019or din ziín niki Bormár bútoror UNor head office ókkol asé hítarar héçe foóñsaiyóre Bormáre inform goríbo de hían zana giyé. Ar héndilla zibá niki Independent Mechanism Team buli hoiyóre UN Human Rights Councilor torfóttun banaiyé, híbar torfóttun ziín niki Ruáingga ókkolor uore edda oinno koumor uore zulúm óiye híinor sóbut fottor ókkol kuthor máze solaibólla ziyán niki International Criminal Court, ICC, the International Court of Justice, ziín niki Ruáingga ókkolor uore jenosaidor zulúm ókkol goijjé de híanolla Bormá hoóde híano Genocide Convention zibá asé híbaré UNor máze sain goijjé de híanolla buliyóre Bormár hókumotor zimmadar ókkolottún jenosaidor hélaf ziín niki zulúm óiye híinor insáfor sámna gorá foribó. ICC máze Bormár hókumot membor noó de híanolla ICC máze nizai nofaré de óite gile ICJ máze tulibó buli hoiyóre fact finding missionor torfóttun hoiyé de hían zana giyé. Ar héndilla ziín niki Bormár hókumotor zimmadar ókkol edda militari ókkol asé hítara hoódde zibá niki niki fact finding mission asé híbaré añára kobul nogorí, híbaré Bormár mazé gólibolla de añára rukí diyé. Ar héndilla tará ziín niki bidecór mazé giyé goi de Ruáingga ókkol asé hítarattún boyan ókkol loiyóre ar héndilla urainna hotá ókkol loiyóre groundor mazé sáf gorí nosaiyóre eddhíkka gorí report niyalai de híinoré Bormár hókumote kobul nogoré. Ar héndilla híbaré saiyóre independent mechanism team buli hoiyóre banaiyé de híbaré yó kobul nogoré, híbaré yó nomane, ar híbar loi yó Bormár hókumote milizuli ham nogoríbo, ar honókka de modot ó nogoríbo, hókumotor torfottún honókka de attí amme yó nogoríbo buli hoiyóre UN ot mazé asé de Bormár ambassador Hodu Som hoóde híte hoiyé de asé. Ar héndilla ziín niki Arkanor mamela asé híinoré Bormár torfottún ziín niki gorér híinoré cúdu gorí faribó de, ar oinno duniyaiye honókka de goríbar moka nái hoiyóre héndilla hoóde híinor babote Ruáingga ókkole fact finding missionoré sual goijjé bar juab diyé de duniyar ham hoóde híin honóttor mazé fissá nozá, duniyar kanun motabek aste aste tarár uore hámoka pressure di zen tará zulum goijjé, hítararé sáza di faribó de hían tuáñra biccác goró, ar héndilla sáza di zaibou buli hoiyóre Marzuki Darusman hoóde híbaye Ruáingga ókkole ziín niki Kutupalongor mazé boiçók uggúa óil héçe juab diyé de hían zana giyé. Aijja onorár muntu aññí eddúror mazé bidai sai. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu. Aññí onorár bái Abdul Hái.